Damat gayam la ko yung kwintas na naansing. Balitok da italitay. Ay, i-reserve mo man nga ruti may sa kanyak. Kaano nga alaam? Inton sumaruno nga lawas. Agdis kitarak pa ya. Kurang amin ti sweldo nga bagbayad ko. Basta sigurado nga alaam Narigat nga may no reserve ka. Kalpasan na, di mo gayam gatangan. Sigurado datan. Di pa lang nga kayat ko ti maadan iti kasta nga kwintas. O sige, i-reserve ko nga ruto para ken ka. Ay, agyaman ako na nanaan siyang. Udno ka di dyan na damag ko. Ngay mutang ka manan iti lending, leti anak ko. Kat anya ko manuin mo tangak manan. Naibagam ka di kan lakay mo, tay may papaniti tayo tabanag. Ay, nasaanan nga masapol nga ipakaamok ka ni Rodil. Tasyak matlang timang bayad. Una, nga mag-asawa kayo. Rumbang lang nga ipakaamong kinkwana na kita ramidam. Ay, sigurado matlang nga hanak nga palubusan nga umutang dayjay, tatang. Pangusaramanan iti kwarta nga utangam. Kunanan tumanan kanyak. Anuam nga minayang agpayso ti inutang mo ang kwarta anak ko. Agsusuldo ka man. Ada nga ron napatag nga pangusarak. Kurang matiswildo. Ay. Ang mga nukumkumpurmi man ti pangigas-gasto sama. Di mo pala nabaybayadan tayo may sa alon mo. Ita imutang ka man. Mabalin ka di, tatang. Hanyo nga pakibibiyangan tararamidak? Palagip laeng anak ko. Si kantumod laeng tagparikot no mailumlum ka ito utang. Nanaan siyang adakon. Umay mo ka di alaan ti kwintas nga in-reserve mo, letay. Oo, nana. Dati man ti bayad ko. Kompleto diyata. Ay na, agyaman na launay, letay. Bag to ti sumaruno nga gatangak niya, bag. Awan pa'y lakok abag, letay. Saan pa'y asimang pati order ko ang nagkapuy jay abroad? Di urayak. Ala, bagaan kanto no sumangpag. Si Kati umuna apang ibagaak. Tapno mapilim ti disenyo akayat mo. Thank you, nana. Mari Isabel, umayak man. Agtugaw ka maray. Anya ti bagaan? Nuhang ka nga bisi. Agpasentro ta. Inta agpasalon. Ay, pasensya kan Marilete, ngamawan ko rata. Kat no nagidon ta nga imutang itilinding. Naibus mon. Adda ngamin nang usarak maray. Kastaya. Inton maminsan tulangan Ni, mayat ta kwintas mo amaray. Italaan adlaw ko. Ginatang ko kininanaan sing dato nga kwintas. Balitok day ta maray? Una. Igamam ka di. Hanak nga gumatgatang itipi kay nga kwentas. Api nga ita ka laang late. Naggap-gapwam. Kan nagpariban kan sama na. Dakas ayamat no, agpapinta sa krudil. Saan matkit day? Ngam nangalami ti kwarta nga inaramat mo ngay. Ay, kwa. Ay, inlibre nak ni Marie Isabel. Anya? Nasabat ko man ni Mari Isabel itay. Kasla saan mo't ang nagpariban? Kat talaga nga saan ata, foots pati inaramid na kanya na. Di na kano kaya ti Mariban, baka madadal di buok na. Takwintas mo ngay. Nangalaam. Nagsilap mo. Balitok data. Ay, kwa. Ay. Nangalami ti day takwintas ko na. Ay, kwa. Ni Marie Isabel mo't lang Binulot ko. Siguradum lang litay. Jak kayat ngumot utang ka para lang iti kakasta bambanag. Uwan ka di. Narigat ti umot utang. Aginggat ka bailan ta. Liklikan ta ti umutang litay. Marie Isabel, mabalin nga no agdamag nila kay ko kanyam kat ibagam nga si Kati nang ilibre kanyak nga nagpariban niya. Anya? Kan oreto ko intas ko, ibagam nga impabulod mo kanyak niya. Ay namare, apay amasapul nga agulbud ka kin nila kay mo. Basta. Amo mare, saan ang nasaya at nga ululbudam ti asawam? Ay na, sabali nga ron ti ugali da dya nga asawak. Ag-ungat no maamuan na nga siyak ti naggastos ka dagitoy.
Kat gayaman tila kom nga bag na naansing. Kasangsangput na laang itay, lete. Manong ti presyo dagita. Kita ti price tag na. At damot laang dita. Saan nga agpapada ti presyo dagita? Ay, dato di kayat ko ne. Mala, muto nga rudan tay supot ka. Kwa na naansing. Napay. Mabalin nga agpauna akpay lang. Pakilista pay lang ti balance ko. Kaano nga makabayad ka no bilang lang? Into next month, no maalak di swildok, agbayadak nga dagos kanyam. Awan ka di trabaho ita, late anak ko. Awan tatang. Aguray ka. Unak matang tabuok mo. Nagpariband ka ka na. Katuman na tatang. Bagay ko matlang datunat nga buko. Kita anak ko. Dakil sa mo ti magas gastos mo iti binulan ngam ti masusweldom. Ayos lang data tatang. Mabalin ko matmanan ti aglon no kayat ko. Nabayaran ka rin dagiti mo nga inutang mo. Saan pa matkit di? Sakbay nga umutang ka manen, agbayad ka pa nga umuna. Di mo ipalubos ang mailumlum ka iti utang para lang ka dagiti awan mo't kay iskan na abanag. Anyang awan kasus kan nakat mausar mat dagiti ututangak. Amo ka di ti asawam ti kastangar aramidam. Awan bibiyang ni Rodil no may papaniti kakasto nga banag tatang. Saanan nga masapul nga mamuan na. Anya? Umut-utang kan aggas-gastos ka asaan nga amo nilakay mo? Ibagang maging guana nang runal dagiti utang anak ko. Napanak nagbayad iti utang ko iti landing idi na minsan nga aldaw, Marilete. Aya, kat Salsaludsudan da kamat ijay, mare. Mano kanon abulan, asaan ka nagpakpakita? ay kwa. Agbayadak tumatlang ano agswilduak. Agbayad kan, mare. Overdue kan samot tang. Saan nga bali? Mabayadak tumatlang. Isabel, nabayagaw asaan ang nagpakpakita ni Kumarim Aliti kanyak. Adda ka di balay da. Adamot nana, nakasaritak pa idikalman. Anyat masapulukan kwa na. Adda nga min utang na, asaan na pa'y anabayadan. Anya, adamot utang ni Marilete kada kayo nana. Won, saan pa'y a fully paid tibag nga indala na kanyak. Ay, una yun day di Marilete. Maiwaras samot ng ti utang na. Amangan no saan pa'y nga amo nila kay natikas tangar aramidan na. Ay, matuo ka na nga rudan ang mangururay itibayad na. Di mo't agpakita kanya akaun. Umayak man, Rodel anak ko. Nay, adda kayo maganta ta. Ay na, saan pa yan nagawin ni Lite? Saan ati anak ko ti gagarak, Rodel? Sikati kayat ko ang makasarita. May papanday to iti panagot utang ni bakit mo. Ha? Utang? Wan, naiwaras ti utang na. Amok nga inlimod na king ka. Ha? Kinapudno na barok. Adon tilon na. Jak amo ano nakabayadan. Anya? Idi pa'y lasang kay bakakin kwa na. Asaan nga umut-utang, tanarigat agbayad. Ngam imutang latagayam. Kasaritam to anak ko. Manusyak nga amana. Awan denggen na. Ang mga nusik ang asawa na ti denggen na. Ay, madanagan ak barok. Ang mga nudakil una yung ti utang na. At daman ti salud-sudakin kay Isabel. Anya day ta, Manong Rodel? Amok anasingid kaagayim ni Lite ng asawak. Apin ni Marilete, Manong? Pudno ka day, asikatin nang ilibre iti riband na idi na minsan. Kan sikatin nang ipabulod iti balitok akwintas na. Kinapudno na ni Marilete tinaggastos para itiriband na, Manong. No may papanmat iti kwentas, ginatang na dayjay kininanaansing. Anya? Pasensya ka no saan ko ana ibagbaga, Manong. Mabuti nga ngamin no maranaak ni Marilete.
Ungayam, sapsapulan damat lang itilending ang nagutangan mi. Ta saan pa'y ang nakabayad, manong? Ay, una yan, tikasta. At dapat daddo maalon na. Jak amo ano na bayadan nan. Naggiddan kami ngamin idikit. Siya nakabayad akon. Isabel, amangan kit din o dapat tinagutangan na adi mamaw. Day tatijak amo manong. Tano daddo ma. Ado ti kwarta ni Marileti. Manulaang matisusweldon mi iti trabaho mi. Ay. Agsakit ti ulo na kastoy lang. Nagsasanga siguro ti utang dyan sa hawak. Masaya at magtanagawid kang litay. Apay ayala kay. Apa di mo yung bagbaka kanyak nga dugaya mong ti utang mo. Utang! Uy, hangkang mawatan? Di ka naglibak. Tanagpudno ni kumaring nga Isabel kanyak. Apa kasta ka bakit? Hindi pa lang nga ibagbaking ka. Di mo unay ti umutang. Ano santa ano anya ti suswildon ta. Awanan bibiyang mo tasyak matagbayad kadagita. Kanaday may dito balay itay. Agsingir ka no iti utang. Ha? Awanan litay. Kamatindakan dagiti nakautangan. Eh, anak man nga umutan? Siyak matagbayad ko na. Ngamsak na asawa. Rumbang lang amok mat ati kastangar aramidan. Naimbag ko ma. No negosyo ti pangusaram kadagita akwarta. Ngam saan may tapagpapintas mo kan igatang mo iti kumkumpurme. Agin babak nang ka. Hangkaman nga makibibiyang. No utang ko lang. Siyak timang bayad. Uy, tatang. Apay ngay nga nagpulong kayo ka ni Rudil? Wen, tapno mamuan ti asawam, ti kastangar aramida, anak ko. Amuyo lang nga rudan ti ugali dahi dyan nga asawak. Nagpangit. Sika tinaalas ti ugali na. Maaramid mo pa tagilimod iti asawam. Ni, apay, adayamat maitulong ni Rudil kanyak. Manulang mati masuswildo na. Agpada kami lang mat. Manulaeng ti suswildon na, ngam at least, saan ana ilumlum iti utang akas ka? Saan nga itagnanayon, kat mailimod mo dagita nga utang mo? Tano saan ka makabayad? Ijay balayaw ti pagsingiran dagiti nakautangam, kan maamuan tumilaang ni Rodel nga asawam. Asino jay may dito balay tayo lite? Nakautangam siguro mananda jay. Wan, imay nagsingir. Anyat problema maya, Rodil. Agsalsaludsuda ka na sayahat, yung kasta ti pa nagsungsungpat mo. Manakibiyang kamat gamin. No kasta mo lang ka na ngayon, saan ka napakibiyangan? Makaamu kamutin ka lagi ti utang mo. Kadiwan. Agkanya-kanyatan. Diyak maguston ti kasta nga aramidam. Siyak nga asawam ti babayin mo. Narigat ti madani ti managutang nga asawa. Nagsasaw kamot kaslahan mo nga napadasan ti mutang. Wan! Ngum no umutang nga, ipakaamukin ka nagbayad ka dagos. Siya ngay, inlimod mo kanyak ti may papan ka nagita utang mo. Sapay dadak kilagatad. Lonya tinangus-usaram ka nagita kwarta. Nuna umakan di pumanaw ka. Awan bibiyang ko. Ay talaga, pumano ako. Tsak kaya ti may lumlum iti utang, gapo iti misis ama nagutang. Asawa ka? Umjak mo, no asawa mo't lang ti pangibilbilangam kanyak litay. Pasensya kayong tatang. Ngamdya akong maanusan ti aramid ni liting anak yo. Saan ka di amaala itinasayat asaritahan da ito'y Rodel? Narigat ako sa sarita ni litay tatang. Isupay kayo diti makaungit. Diya akong maanusan ti kasi yung ugali na. Amuna ama di tirik na. Tayin limod na ti may papan kadagiti utang na. Yung isupay lang tadaganas na makaungay. Rodel, Iti kasi dyan aramidan na. Jack among no asawa ti pangibilbilangan na kanyak tatang. ay, ala, mawatan ka Rodel. Uray ay ayatem ti may sa tao. Nululbudan na ka. Talaga amadismaya ka. Nang runa pa ikot inlimod na ti kinaado ti utang na. Nagyaman na, tamawatan dak tata. Pasensya kayo. Tauray siya. Amok ajak ka ba ilan abayadan ti utang na? Tamanulaang mati masuswildok iti trabaho. Talaga nga pinanawan na kunti asawak, tatang. Basol mo mitlaeng. No apay pinanawan na kalitay. No apay mut ngamin
anaturod ka nga imutang. Katidakis na, inlimod mo ita asawam. Ba nagapagsakitan launay tinakam na kengga. Basol ko matkig di Saan nga may parbang di kasya nga inaramid ko? Mahilig kang tumit ngamin nga umutang anak ko. Ay, jak amo no niya tirumbang nga aramid ak tatang. Ay, Aggagat ka, agtrabaho ka. Ininutam abayadan dagiti inutang mo. Kanyatan mo, ang mga numayayo tirik na rin ni Rodel, kat agsublin tumutlaangin ka. jak ko naman nga mapasamak day tatang. Naimbagla nga unta naranaan ka dito'y balay ulit Di ka mo't agpakpakitan. Nanaansing. Imayak, tao may kusingirin ti bayad ti utang mo kanya. Awan nga pulos kwartak tadta. Nabayagan day di nga utang mo. No di mo mabayadan, isublim lang ang tibag kanya. Awanan na jay bag. Inla ko kun. Pinagbayad ko iti dumamat lang nga utang ko. Anya, Ano sa nyo pa'y ate aguray niya? mano abulan anagururay aklete. No kasta mo lagayam, ipabarangay kalaangan. Ijay sango ni Kapitan ti pagsaritaan ta. Ha? Ay sala? Handa nga ipapabaranggayan na. Pasensya kan, ngam narigat ka mo ngami nakasarsarita. Di mo amo ti agtungpal iti karim. Naglangan ka manan, Marilete. Dakal ti parekot ko tadta Mari Isabel. Agigidan dagiti umagsinger iti balay. Ni nanaansing in pabarangay nak. Pinanawan nak mati asawak. Saan mat amabalin akas tamlaktan, Mare? No saan ka asumrag iti trabaho? Di nakarkaro asaan ka makabayad iti utang mo. Amangan numaikat ka pa'y iti trabaho. Han ko nga kaya ti agbiag. Nasaysaya at sanurno sa klangan dagito'y sakak. Kasla kaya't kunti mailungonan. Ay sus, saan Pang-asim, ta saan akas tati ibagbagam, Mare? Anya langan ti panunutan dagiti tattao nga makakita kanyak ngay. Pinanawan nak di asawak, gapo iti utang. Siyempre, at damat labasol mo Tanagilimod, kan nagulbod ka kini Pare Rodel. Iso siguro dismaya. Ay na, Diyos ko, haya. Ala, anak ko man. Saan akas ta, Mare? Saan pa'y anala daw ti amin? Mailintag mo pa'y dagiti bidot mo. Lita anak ko, inyagan kay ti si Daum. Nagdinengdengak. Sinagpawak iti tinuno abangos. Ede soyolat ta itan tatang. Ne. Apay kastati lang ang manakatugaw. Naglaladot ka ba, anak ko? Nagbabalaunay dagita abagam. Nakatingig ta ulam. Kaslag kakapsot ka. Naggayad pa taking baba abibig mon. Apayan? Ay, awanan. Nadagsan unayan ti bagyak. Nakapsutak nga permi. Ipan konsan, tatang. Ha? Ipan nasasawa mo. Ika mo man tangiwan mo. Sumrag tingilaw. Nadagsan nga raw dato'y subilkon. Kudkudan nyo man kit ditimugyang ko, nagatal. Hanak nga makakudkud ta nadagsan dato'y imak. Anya? Likan sama ngamin mangmanganan, anak ko. Nakapsutak nga raw dan nga ngal-ngal. Kahit mo tasubwang ka, kumapsut ka talaga, ano di ka mangan? Awanan ganas kong agbibiyag tatang. Kasla kayat kunti aginana. Mala, umay ka tasubwang ka. Urayin na ka, tayo na mangala itin na po balay. Ay na, Mare. Apay nga akas tamot tintilangam. Nagkutong kamatan. Ay, naglalaok ti parikot ko, Mare.
anak makaturturog, anak makapangpangan, awan ng tipigsak. Di ka nga unay agpampanunot amare, tapno saan ka ma-stress. Panagrik na ngamin kadag may sak. Awan ka kampik. Awan ka binadang ko itibiyag. Adda kami amang tulungkin ka, mare. Adda ni tatang mo. Di mo itulok nga at iwanda ka dagiti parikot mo. Patib karam ki diti pakinagam mo. Parikot ko nga ron no kasano nga makabayad akiti utang ko. No kasano nga mapakawanak di asawak kat subli anak. Nasakit ti ulok nga agpanpanunot. Kasla bumtak. Kasla mabagtitak. Ne, adda tao. Bintay, gustakan bakit? Ngalalala, Puston, di ka nagsangin bakit? Inawagan na ni tatang, katimbaga na tika sa saad mo. Iso ang nagawitak. Ala, panawan kayo, tapno makapagsarita kayo ang naimbag, mare. Mare, agyaman nakitipan ng sarong karmo itasawa ka. Awan anyaman na, pare. O sige, patuloy ko. Pasensya ka, no pinanawan ka liti. Bunga lang ti sakit tinakam ko dahi jay. Ngam saan ita? Sakit di tagdawat iti pasensya akin pamakawan mo. No, saan ko mga kasya tinaramid ko? Saan ko mga napasamak ti kastoy? Sorry nga talaga, Rudil. Ngala, napakawangkan bakit? Agpaimbag ka nga Rudan. Agpaimbag ka, tayin inutin ta abayadan ti utang mo. Ha? Ay, kwa. Siyak to timang bayad kadagi dya inton ag-imbaga. Kasaok dagi dya nakautangak. Mawatandak mat siguro. Siyak timang sulbar iti parekot nga naramid ko, Rudil. Tulungan kan to bakit? Basta agpapigsa ka. Kat nun imbagan kan, di mon ulitin tinaramid mo, Wan. Uwan, Rudil. Promise nga perme. Idi nagimbagak, inkarigata kabinayadan dagiti nakautangak, kaya't naragsakak taurikas jay tinaramid ko, tinulungan naklat ti asawa ka nagdiskitar, iti pinagbayad ko kadagita. Kaya't ita si rubalan sakon, awanan utang ko, tanadidigira akon. Mabuteng akon nga umutang, iso nga igagad ko tagtrabaho, tapno matulungak mat ti asawa. Alakastan, tigayim mo, Leti. Please like, share, and subscribe. Thank you.